M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, Mulungu wa chiyembekezo amene mudadzisandutsa munthu, mumatidzaza ndi chimwemwe ndiponso chiyembekezo mwachikhulupiriro kudzera mwa mphamvu za Mzimu Woyera. Mulungu ameneyu akhale nanu nonse. Salimo wathu tiziyankha kuti atamande chiyembekezo chathu, mitima yathu ikuyembekeza chauta, chifukwa iye ndi chithandizo ndi chishango chathu. Tiyankhe. Abale ndi alongo, misteri yakudzipangidwa munthu kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, komwe kudalimbikitsa chikondi cha banja loyera la ku Nazareti, idalipatsa ife maziko achimwemwe ndi chiyembekezo chachikulu. Mogwirizana ndi mpingo wonse pa dziko lapansi, pamene tikondwerera chikondi cha Atate chomwe chidaoneka mwa mwana wake wodzipangidwa munthu, ndiponso mu mtanda wa Khristu womwe ni maziko a chipulumutso chathu. Mwaulemu tikutsekulira chaka ichi, chaka cha Jubilii, kuno ku parishi yathu ya Salima. Mwambo umenewu ndi chiyambi cha ulendo wa chiyembekezo wotithandiza kulandira zaulere ndi chifundo cha Mulungu. Tikhale okonzeka kufotokozera wina aliyense chifukwa chimene timayenera kukhala anthu achiyembekezo makamaka pa nthawi ino, pamene m'mayiko ambiri muli nkhondo ndi mavuto ena osiyanasiyana. Khristu amene ali mtendere ndi chiyembekezo chathu akhale nafe pa ulendo wathu mchaka ichi cha madalitso ndi cha chithunzitso. Mzimu Woyera amene lero wayamba ntchito yake mwa ife, ndiponso limodzi nafe ayitsirize ntchito yakeyi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Inu Atate, ndinu chiyembekezo chomwe sichitikhumudwitsa, ndiponso ndinu chiyambi ndi mathero a zonse.
dalitsani chiyambi cha ulendo wa chikhulupiriro wathu uno pansi pa mtanda wa mwana wanu pa nthawi ino ya madalitso. Chiritsani zilonda za mitima yathu yosweka, masulani maunyolo amene amatisandutsa akapolo a tchimo ndi udani, ndipo patsani anthu anu chimwemwe cha Mzimu Woyera kuti athe kuyenda ndi chiyembekezo chatsopano mpaka afikire ku cholinga chawo chomwe ni mwana wanu ndi Ambuye athu, iye amene ali ndi moyo ndi ufumu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Muli ndi chikhulupiriro mwa Mulungu, khalaninso ndi chikhulupiriro mwa ine. Ndine njira ndi choona ndipo ndine moyo. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Yohane. Yesu adawuza ophunzira akewo kuti, mtima wanu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. Nyumba mwa Atate anga muli malo ambiri okhalamo. Kudakakhala kuti mulibe malo, ndidakakuwuzani. Ndikupita kukakonzerani malo. Ndipo ndikapita kukakonzerani malo, ndidzabweranso kudzakutengani, kuti inunso mukakhale kumene kuli ine. Ndipo kumene ndikupita ineko, njira yake mukuyidziwa. Tomasi adati, Ambuye, sitikudziwa kumene mukupita, nanga njira yake tingayidziwe bwanji? Yesu adamuyankha kuti, ineyo ndine njira, ndine choona ndiponso moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine. Mudakandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kuyambira tsopano mukudziwa ndipo mwawaona. Mthenga wa Ambuye. Mwachidule abale ndi alongo, mwaona kuti misa ya lero dongosolo lake ndilosiyana pang'ono ndi misa zimene timakhala nazo. Ngalenso mavalidwe a ansembe makamaka ine ndi osiyanirako ndi mavalidwe amene timavala pa misa. Lero kuno kusalima tikuchita mwambo umene unachitika ku Roma. Mwambo umene wachitika ku Roma pamene timatsekulira chaka chimenechi timene pakuti Jubilee posachedwapa. Tikati Jubilee timadziwa kuti ndi nthawi imene timakondwerera zaka zimene takwanitsa kapena zimene zachitika. Mwachitsanzo, pakatha zaka 5 anthu ena amakondwerera Jubilee ya banja lawo. Zaka 10 amandiso Jubilee. Ndiye pali ma Jubilee amene amakhala odziwika 25, 50, ena 60, 75 ngakhale 100. Pa zaka 25 zilizonse mpingo umalengeza chaka cha Jubilee. Mukumbukira kuti chaka cha 2000 pamene timakondwerera kuti Ambuye Yesu chifikire pa dziko lapansi pano, papita zaka 2000 imene timati 2000 AD, chaka cha Ambuye Yesu, tinalinso ndi Jubilee. Ndipo m'dziko lonse lapansi
mpingo wa Katolika udakondwerera. Lero ndi 2025, zaka 25 zina, ndiye chifukwa chake apapa alengeza kuti tipange mwambo wathu jubilii imeneyi. Mutu wake wa jubilii ndi nthawi ya chiyembekezo. Tikati nthawi ya chiyembekezo, monga nena mu pemphero lija loyambirira, tikufuna kuti kudzera mwa ife mu uthenga wabwino tipereke chiyembekezo kwathu. Pali madera ena kuli nkhondo, njala, maphokoso, ena akuzimangirira, ena akuchosedwa ntchito zimachitikanso, ena anangosowa, maiko asiyanasiyana, mwina kuli zivomezi, anthu ena anataya chikhulupiriro. Ndiye jubilii imene apapa kuna kuti tiwafikire anthu amenewa mavuto awo, ndiye tiwauze kuti Mulungu amawakonda, Mulungu akuwafunira zabwino, ndipo ayembekeze kuti kutsogoloko pakali pano zinthu ziyenda bwino. Ambuye Yesu apereke chiyembekezo kwa amene alibe chiyembekezo chimenecho. Year of hope, chiyembekezo. Ndiye mwachidule ndi mutu wa jubilii yathu. Tinatsekula jubilii, Roma anatsekula jubilii, ndipo mwambo umodzi, mbali imodzi ya mwambo otsekula jubilii ndioti timatsekula tchalichi. Ndiye apapa anatsekula tchalichi lalikulu la ku Roma. Inenso kuno tinatsekula tchalichi la ku Cathedral ku Maula. Leronso titsekulanso tchalichi. Kutanthauza chani? Tiyeni titsekule mitima yathu. Jubilii ndi nthawi yoti aliyense atsekule mtima wake. Musatseke mtima wanu. Tiwapatse mpata Ambuye Yesu alowe mwa ife, alowe mparishi yathu, alowe m'mabanja mwathu. Ndiye tiyeni tipitirize ndi nsembe ya misa, zina tikamba pa nthawi ya ulaliki. Koma ndangofuna kuti ndingofotokoza mwachidule. Leronso musayiwale tili ndi ana amene tinawo pano. Lero potiso mu mpingo ndi chaka cha Epifania. Mulungu adzionetsa kwa anthu mwana uja anzelo akummawa anabwera kudzamuona. Ndi lero chimakhala chaka cha ana mu mpingo. Ndi ana atunda amenewa. Ndidziwa kuti pali ana ena alephera kufika kuno, izo ndikuganiza kuti sithamutero, koma tiyeni tiwapemphere ana onse. Ena avala modabwitsa pano, ndikuona pali masistere kutinso mabishopu awiri. Kuli mabishopu awiri, sinimadziwa kuti kandidata onse chanji tinawo pompano. Ena ndi asilikali, ena tiona pompano. Koma izi zikutanthauza kuti ana akuyitanidwa kuti atumikire Mulungu mu ntchito zosiyanasiyana, utumiki osiyanasiyana. Ndiye tiyeni tipitirize ndi nsembe yathu ya misa. Kalata ya papa ya chaka cha jubilii. Chiyembekezo sichikhumudwitsa. Ndi mtima wa chiyembekezo Paulo Mpostoli adalankhula mawu a chiyembekezo amenewa kwa Khristu aku Roma. Chiyembekezo ndiye thime la uthenga wa chaka cha jubilei. Kuti malinga ndi mwambo wakale, apapa amalengeza chaka cha jubilei zaka 25 zili zonse. Malingaliro anga ali pa anthu apa ulendo wa chiyembekezo amene adzabwere ku Roma ndi chiyembekezo pofuna kudzakhala ndi kupemphera pa nthawi ya jubilei, akutero Papa Francis. Ndikuganiziranso anthu ena amene ngakhale sadzakhala ndi mwayi odzabwera ku Roma, mzinda wa Petro
ndi Paulo apostoli adzakondwerera chakachi m'matchalichi awo, ndipo kwa aliyense nthawi ya jubileyi ikhale yachimwemwe pokumana maonadi ndi Ambuye Yesu amene ndi khomo la chipulumutso chathu, amenenso mpingo ukuyenera kumalalika nthawi zonse kulikonse ndiponso kwa onse ngati chiyembekezo chathu. Aliyense akudziwa kuti kukhala ndi chiyembekezo nkutani. Mu mtima mwa aliyense chiyembekezo chimakhalamo ngati chilakolako chofuna zinthu zabwino, ngakhale sitidziwa kuti kodi tsogolo lidzabalanji. Ngakhale zili choncho, nthawi zina timakayika ndi kukhala ndi maganizo otsutsana, popeza sitikhala ndi chitsimikizo chogwirika cha tsogolo lathu. Izi zimadzetsa mpungwepungwe monga kusowa kwa chikhulupiriro, kutaya mtima, kukayika ndi kukhala ndi nkhawa. Nthawi zambiri timakumana ndi anthu otaya mtima, ankhawa ndi opanda chiyembekezo chabwino cha tsogolo lawo, ngati kuti palibe chomwe chingawabweretsere chimwemwe moyo wawo. Ndipo kwa ife tonse chaka cha jubili imeneyi chitipatse chiyembekezo chatsopano. Chiyembekezo chimabadwa kuchokera ku chikondi, ndipo chimatsamira pa chikondi chofumira mu mtima wa Ambuye Yesu obayidwa pa mtanda paja. Ife tinalada na Mulungu, koma imfa ya mwana wake idatiyanjanitsa ndi Iye. Tsono popeza kuti imfa ya Khristu idatiyanjanitsa ndi Mulungu, nanji tsono moyo wake ndiye udzatipulumutsa kwenikweni. Moyo wake umaoneka moyo wathu wa chikhulupiriro umene umayamba ndi ubatizo, umakula ndi chaulere cha Mulungu, ndipo umalimbikitsidwa ndi chiyembekezo chatsopano ndi kutsimikiziridwa ndi ntchito za Mzimu Woyera. Pakukhala moyo wa mpingo wa paulendo, Mzimu Woyera amaunikira okhulupirira onse ndi kuwala kwa chiyembekezo. Mzimu Woyera amapitiriza kuunikira monga nyale yoyaka pofuna kusunga ndi kulimbitsa miyoyo yathu. Chiyembekezo cha Chikhristu sichinama kapena kukhumudwitsa, chifukwa maziko ake ali pa chikondi cha Mulungu chimene sichingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu. Kuonjezera pakupeza chiyembekezo mchaulere cha Mulungu, tikupemphedwanso kuti tipeze chiyembekezo mzizindikiro za nthawi zomwe Ambuye amatipatsa. Malinga ndi zotsatira za msonkhano waukulu wachiwiri wa Vatican, mu m'badwo uliwonse mpingo umakhala ndi udindo owerenga zizindikiro za nthawi imeneyo ndi kuzitanthauzira mogwirizana ndi mthenga wabwino. Mwa njira imeneyi, pogwiritsa ntchito chilankhulo cha nthawi ya m'badwo uliwonse, mpingo umatha kuyankha mafunso okhudzana nthauzo la moyo wa nthawiyo ndi wakutsogolo, ndi kusonyeza ubale umene umakhalapo pakati pa moyo wa nthawi zosiyanasiyana. Tikuyenera kuzindikira zabwino zochuluka zopezeka m'dziko lapansi pa nthawi yathu ino, kuopa kuti tingataye mtima chifukwa cha mavuto, chipwirikiti ndi nkhanza zosiyanasiyana zomwe zili pakati pathu. Zizindikiro za nyengo zomwe zikuphatikizapo njala ya mitima yathu yofuna Mulungu, ifenso tikuyenera kukhala zizindikiro za chiyembekezo. Tiyeni tsono tikokedwe ku chiyembekezo chimenechi. Kudzera mu umboni wathu, chiyembekezo chathu chifalikire kwa onse amene amachifunafuna, potengera amene timayendetsera
moyo wathu tinene mawu awa: tsono khulupirira chauta, khala wamphamvu ndipo ulimbe mtima. Ndithu khulupirira chauta, mphamvu za chiyembekezo zidzaze masiku athu pamene tikudikira ndi chikhulupiriro kubwera kwa Ambuye Yesu Khristu, amene timamtamanda ndi kumpatsa ulemu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Tsopano achombo adzapita kwa Ambuye kumene akathire lubani mchombochi. Akatero tonse tidzayimirira mdipiti omwe ukupita ku tchalichi mmene tinalengezera poyamba paja. Adzatsogole ndi achombo. Pambuyo pa achombo padzabwera wamtanda. Pambuyo pa wamtanda padzabwera onyamula buku la mthenga wabwino, komanso othandizira misa ndi ansembe onse. Pamene akupita ku tchalichi, amene atsagane nawo ndi azikuluakulu onse am'miphakati, m'madera komanso m'mazoni. Kukafika ku khomo la tchalichi kuja, akafika ku khomo la tchalichi kuja akayima panja pa tchalichi. Akatero Ambuye akayankhula mawu kumeneko ndi kutsekulira tchalichi. Tikalowa mtchalichimo ndi kukatulukira khomo lomwe kumakhala azibambo ndi kubwereranso m'malo mwathu. Pambuyo pake Ambuye adzadalitsa guwa. Akadalitsa guwa adzadalitsa madzi, kenaka adzatidalitsa tonse pamene adzakhale ndi wamtanda. Pamene adzakhale akutidalitsa, tiyeni tonse tizidzalemba chizindikiro cha mtanda. Pa nthawi ino tiyeni tonse tiyime pamene tikupita ku chiyembekezo chathu. Abale ndi alongo, tiyeni tiyambe mdipiti wathu osonyeza ulendo wa chiyembekezo m'dzina la Khristu. Iye ndiye njira yotilondolera kwa Atate, choona chimene chimatimasula moyo umene wagonjetsa imfa. Azitsogoleri a mpingo, tiyeni tonse tiyende kuchokera kutsogolo kuno nkumayenda limodzi. Tiyeni azitsogoleri tonse motsagana tizilowera kumeneko. M'madera akwaya tiyeni tonse kumeneko tikuyimba nyimbo. Akwaya tikhale pambuyopo tikuyimba nyimbo tikupita kumeneko. Akwaya tiyende nawo pa mdipiti umenewo tikuyimba nyimbo.
Ambuye Mulungu wamphamvu zonse, abale ndi alongo mwa Ambuye tindipemphemu Ambuye Mulungu wathu kuti adalitse madzi awa omwe Iye mwini adawalenga, tidzawazidwa madziwa ngati chikumbutso cha ubatizo wathu. Ambuye akometse mitima yathu. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse, inu amene muli gwero ndi kasupe wa moyo, dalitsani madzi awa amene tidzawazidwa nawo. Tikukhulupirira kuti tidzalandira chikhululukiro cha machimo athu, chitetezo ku zoopsa zonse, chitetezo kwa onyenga uja ndiponso chaulere chotiteteza. Mwa chifundo chanu tipatseni Ambuye kasupe wa madzi amoyo osatha, kuti titayeretsedwa ku zoyipa za thupi ndi za uzimu, tidzafike pamaso pano ndi mitima yoyera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Yeah.
Tipemphere. Ino Mulungu wathu mudaunikira anthu a mitundu ina kuti azindikire mwana wanu pakuwatumizira nyenyezi yowatsogolera mnjira. Tikupemphani ife amene tidayamba kale kudziwani mutikhazikitse mchikhulupiriro chanu ndi kutiperekeza mpaka tikaona ulemerero wanu kumwamba mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Yerusalemu amene mneneri atifotokozera ulemerero wake akufanizira mpingo watsopano wa Mulungu umene kuyera kwake kudzawunikira dziko lonse lapansi. Mawu oyamba a m'buku la mneneri Yesaya 60 kuyambira ndime 1 kulekeza 6. Iwe Yerusalemu, dzuka, wala, kuwala kwako kwayamba, ulemerero wake wakuwalira. Mdima udzaphimba dziko lapansi, mdima wandiweyani udzagwa pa anthu a mitundu ina. Koma iwe Yahuda udzakuwalira, ulemerero wake udzaoneka pa iwe. Anthu a mitundu ina adzatsata kuwala kwako, mafumu adzalondola kunyezimira kwako konga dzuwa limene likutuluka kumene. Yang'ana pozungulira ndipo uone zimene zikuchitika. Onse akusonkhana kuti abwere kwa iwe. Ana ako aamuna adzabwera kuchokera kutali, ana ako akazi adzatengedwa m'manja ngati ana. Udzaona zimenezi ndipo udzakondwa, mtima wako udzalumpha ndi chimwemwe. Chuma cha mayiko onse chidzabwera kwa iwe. Udzafika mtindiri wa ngamira, ngamira zing'ono kuchokera ku Midiyani. Ngamira zing'ono kuchokera ku Midiyani ndi ku Efa. Onse a ku Sheba adzabwera. Adzakhala atalenga golide ndi lubani, ndipo adzatamanda Yahuda mokweza. Mawu a Ambuye. Salimo 72 ndipo tidziyankha kuti mitundu yonse y'abantu idzakugwadirani Ambuye. Mitundu
mwana wake pasi pano, adafuna kusonkhanitsa anthu a mitundu yonse pamodzi, kuti onse alandire madalitso omwe Yesu Khristu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo oyera kwa Efeso, mutu 3, kuyambira ndime ya 2 kulekeza 3a, kudzambiranso ndime ya 5 kulekeza 6. Abale, mudamva kuti mukukoma mtima kwake Mulungu adandipatsa ntchito yolalika pakati panu. Zakukoma mtima kwakeko adandiwululira chisisi chake. Chisisi chimenechi anthu a mibado yakale sadachidziwe, koma Mulungu wachiwulula tsopano mwa Mzimu Woyera kwa atumiki ake oyera mtima, ndiponso kwa aneneri ake. Chisisicho ndi chakuti mwa Uthenga Wabwino anthu a mitundu ina ngoyeneranso kulandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi Ayuda. Pamodzi ndi Ayuda ali ziwalo za thupi limodzi, ndipo mwa Khristu Yesu amalandira nawo lonjezo la Mulungu. Mawu a Ambuye. amayitana anthu onse ndi akunja omwe kuti adzalowe ufumu wake. Amawawunikira mwa njira yodziwa iye mwini, ndipo aliwonse omufunafuna ndithu amawathandiza mpaka akampeze. Ambuye akhale nanu. Tenga wabwino monga dalembera mate yera.
Yesu adabadwira m'mudzi wa Betelehemu m'dziko la Yudeya pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dzikolo. Yesu adabadwa, akatswiri ena anyenyezi adadza ku Yerusalemu kuchokera kumvuma. Iwowa anali kufunsana kuti, ali kuti mwana amene wabadwa kuti akhale mfumu ya Ayuda? Tidaona nyenyezi yake kumvuma ndipo tabwera kudzampembedza. Mfumu Herode adamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo anthu ena onse a mu Yerusalemu adavutika naye pamodzi. Tsono iye adasonkhanitsa akulu a ansembe onse ndi aphunzitsi onse amalamulo a Mose nawafunsa kuti, kodi mfumu yolonjezedwa ndi Mulungu ija idzabadwira kuti? Iwo adati, ku Betelehemu m'mudzi wa Yudeya, pakuti mneneri adalemba kuti, iwe Betelehemu wa m'dziko la Yuda, sindiwe wang'ono konse pakati pa akulu olamulira Yuda, pakuti kwa iwe kudzachokera amene adzaweta anthu anga Israele ngati m'busa. Pamenepo Herode adawayitanira paseli akatswiri a nyenyezi aja nawafunsa za nthawi yeniyeni imene adaona nyenyeziyo. Ndipo adawatumiza ku Betelehemu nawawuza kuti, pitani kafunsitseni za mwanayo, mukakampeza mudzandidziwitse, kuti inenso ndidzapite kukampembedza. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka, ndipo nyenyezi ija imene adayiona kumvuma idawatsogolera mpaka idakafika ndi kukayima pamwamba pamalo pamene panali mwanayo. Adayiona nyenyeziyo adakondwa kwambiri ndithu. Adalowa m'nyumba naona mwanayo ali ndi Mariya mayi wake, ndipo adagwada pansi nampembedza. Pamenepo adamasula chuma chawo nampatsa mitulo ya golide, zofukiza zotchedwa lubani ndi mafuta onunkhira otchedwa mure. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti pobwerera asadzerenso kwa Herode kuja. N'chifukwa chake anadzera njira ina pobwerera kwawo. Mthenga wa Mbuye Abale ndi alongo, pachiyambi pa dziko lapansi pano mwina tinganene kuti liwu loti chiyembekezo mwina silimasoweka. Tikukamba za tikawerenga buku la Genesis 1, pamene Mulungu analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano. Tingati kuna kuti chiyembekezo sichimasoweka. Ndi kutanthauza chani? Munthu ndi Mulungu anali limodzi, ubale weniweni. Timawerenga kuti Adamu amayenda ndi Mulungu, amakhala limodzi ndi Mulungu. Ndithu tingane kuti tisati mwamtendere kuposa mwamtendere, anali limodzi. Koma tchimo lidafika, zinthu zinazondoka. Timawerenga kuti ana a Kaini, ana a Adamu
makamaka Kaini anapha mnzake Abele. Pambuyo pa zimenezi pakuchitika zambiri m'malembo ena, nkhondo ena mmene muja akusowetsedwa, akugulitsana. Timawerenganso mafumu ena anabweretsa mafano ku Israeli. Ndiye zinthu zinasokonekera. Timamva ngakhale nkhani ya Nowa kuti abwera chigumula, Sodomu ndi Gomora, mpaka na Aisraeli kutengedwa ku ukapolo wa ku Babyloni. Zinthu zazodoka chifukwa cha tchimo. Chifukwa chake pakati pa Israeli adayamba kulankhula za mpulumutsi. Mulungu adawawululira kuti kukubwera Mesiya, liloti Mesiya ndiye kuti mpulumutsi. Ife timagwiritsanso ntchito liloti Khristu wodzozedwa uja. Ndiye tikawerenga aprofeti osiyanasiyana, mwachitsanzo Isaiya, mneneri Isaiya adalosera za kubwera kwa mpulumutsi, kuti mpulumutsi amene akadzabwera adzakhala mfumu wa mtendere, komanso adzabweretsa chiyembekezo pansi pano. Abale athu osiyanasiyana chipangano chakale anafikana mpaka na kumwalira mpulumutsi amene sanamuone. Ife tili pano abale ndi alongo ndife anthu odala kwambiri, chifukwa mpulumutsi amene anatibadwira, amene tikukondwerera pano, takukondwerera Krismasi ino, ndi amene anabweretsa tsopano chiyembekezo pa dziko lapansi pano, kuti tchimo lija limene makolo athu adachimwa, zona zinachitika kuti tidatero, koma Mulungu watiyanjanitsa ndiye kudzera mwa mwana wake. Pakali pano zonse zija zimene timaziopa tisaziope. N'chifukwa chake Yohane Mbatizi adanena kuti amene akubwerayo ine sindili woyenera ngakhale kumasula sapato, kumasula zingwe za nsapato yake. Chifukwa ndi amene timamudikira kuti afika, ndiye wafika, mfumu wa chiyembekezo. Koma kudzera mu uthenga wathu wa lero ndimafuna kuti abale ndi alongo tisinkhesinkhe za anthu awiri, kapena kuti magulu awiri. Ndiye magulu awiri amene wandi atambasula, inu musankha nokha kolowera. Ena masiku ano akuna kuti ndikwera yakuti akutero. Samatero anthu ati kukwera ngati kukwera basi, ayi gulu lina labwera ine ndikwera imene amatero. Ndiye ndikamba za magulu awiri, koma ndikupemphera kuti musankhe bwino, fwa sinkhani yongoti ndiowera ukwiya. Munthu woyambirira amene mafuna kuti tione poyang'anira chiyembekezo cha Ambuye Yesu ndi Herode, mfumu Herode. Herode ameneyu tikudziwa kuti Aherode analipo angapo, unali ngati dzina la ufumu. Wina amachula kuti Herode Antipasi, wina asainde Herode wina, uyu anali Herode wina. Ndiye mfumu Herode ali ndi khalidwe lake limene lilodabwitsa. Mwina tikamakamba za chiyembekezo tione kuti kodi anthu amene amachotsa chiyembekezo pakati pa anzawo ndiyo tani. Ndiye kuti tione kuno kuti kodi anthu amene amachotsa chiyembekezo pakati pa ife ndiye tiyena kuyang'ana Herode. Tikamuona kuno khalidwe la Herode timvetsa kuti kodi chifukwa chani pa dziko lapansi pano palibe chiyembekezo. Herode choyambirira akuti atamva kuti kubwera mpulumutsi, kwafika mpulumutsi, akuti adavutika kwambiri Herode. Mpulumutsi wafika, alengeza kukumveka mphekesera kuti kwabadwa mpulumutsi. Mamoti Herode akondwere, uthenga kutusa kuti adavutika kwambiri.
lilo chikuvutika limatanthauza kuti sizinamusangalatse. Anali munthu amene samapeza bwino atamva zimenezi. Herode adavutika atamva kuti mpulumutsi wabadwa. Chifukwa chani Herode anavutika? Anali munthu amene kapena mfumu imene mafuna kuti ikhale boyoka. Zoti kwabadwa mfumu ina kapena mpulumutsi wina, kwa iye chinali chiopsezo pa ufumu wake. Andilanda ufumu. Kodi masaso ndine ndili mfumu wamkulu sine pano. Uyunso ndi ndani akuti abadwayo? Ndi akuti anavutika kwambiri mu mtima. Komanso ndikuganiza kuti Herodeyo, poti Herodeyo pamwamba pa iye panali Aroma amene amalamulira, anali ngati tingani kuti governor, bwana mkubwa. Ndi amaganizanso kuti mwina abwana anga akamva zimenezi zoti kwabadwa mpulumutsi wina, mfumu wina, ndikuti so inandilanga kwa basi kuno. Munthu amene amangodziyang'ana za ubwino wa iye akuti adavutika kwambiri. Mulungu apereka mpulumutsi, watipatsa chikhulupiriro, iye akuvutika mu mtima. Ndiye chodabwitsa nchakuti akuti anthu ena onse amu Yerusalemu onse adavutika naye pamodzi. Nana kuti ena akwera imene simomwemo. Akuti tu si Herode yekha iya. Anthu ena atamona Herode kuti abwanawa zawayipira kwa basi sakusangalala, nawonso anamujoyina Herode. Tsoza kuti anthu amene anakwiya ndi kubadwa kwa mpulumutsi si munthu mmodzi Herode yekha iya. Akuti anthu onse amu Yerusalemu. Taganizani, munthu Ambuyesu anabwera kusapulumutsa omwewa, nawonso akukwiya naye. Ndi zija timaziona pa tsiku la Good Friday tikamawerenga za masautso a Ambuyesu. Mukumbukira? Omwewa anawadyetsa bredi, omwewa ananena kuti hosana hosana kumuimbira, ndi omwewa osana mutembenukira kuno kuti mpachike anthu amu Yerusalemu. Ana Herode. Akuti anthu onse amu Yerusalemu adavutika naye. Chimo abali ndi alongo tili pano linga ndi matenda opatsirana. Pali machimo ena umamuona nzako akuchimwa ndiwonso umamujoyina. Ndi chimo musamayiwale, ndizona timalapa machimo athu kuti ndachimwa. Koma chimo lililonse limakhudza gulu. Anthu onse amu Yerusalemu anavutika naye. Nde zatero ndi akuti Herode adasonkhanitsa akulu ansembe, aphunzitsi onse amalamulo, nawafunsa kuti kodi mfumu yolonjezedwa ndi Mulungu ija izabadwira kuti? Chimenetu Herode amafuna nchokuti anthu aja azimutonthoza kuti hayi musadandaule, si kuno iya. Alipo anthu ena mukapasa ndrama amatha kusintha ma statement. Nde Herode akuti anayitana akulu ansembe. Ine ndithokoze kwa basi kuti akulu ansembe amenewa sanamope Herode ya. Ananena kuti kodi bwana mukufunsa za mpulumutsi uja ndiko nkunotu ku Bethlehem. Nde ngati anali ndi BP inakweraso kwambiri kuposa kale. Chifukwa cha zimene anayankhula ansembe. Amaganiza kuti abwera kunota abwana musadandaula zimene usiza kuno iya, mpulumutsi akabadwira mbali ya ku Syria. Nde basi azisankhala kuti basi ndapulumuka, ufumu wanga ulipo. Iya hayi. Malembo akumuza Herode, malembo akunena kuti iwe kuno ku Bethlehem mudzi wa ku Yudeya, iwe Bethlehem wa dziko la Yudeya la Yuda, sindi wang'ono pakati pa akulu olamulira Yuda. Nde basi tuzavuta. Mudza kuti atangolankhula izi akulu ansembe
ndi pamene Herode ndikuganiza kuti anapanga chiganizo chophana onse, chifukwa adalamula patatha zimenezi anzeru akummawa aja nde tikamba za anzeru akummawa, koma amadikira anzeru akummawa kuti abwere amuze kuti mwana uja ali nyumba yakuti sanabwerenso. Atangotero Herode analamula kuti ana onse amene anabadwa nthawi imeneyo onse aphedwe. Mukudziwa zimenezo? Ine ndimati ndifunse kodi anthu otere tilibe pakati pathu, kapena sindingathe kukhala ine ngati munthu ngati Herode? Sindingathe kukhala Herode? Ndizoona a Herode tilipo ambiri, ndipo sasowa akachoka ena amabwera ena. Ndikutanthauza chani? Choyambirira a Herode amadana ndi good news. Pachichewa ndikanatanthauzira kuti ndikulephera kutanthauzira wake. A Herode akangomva kuti wina wake zamuyendera bwino, kapena kukuchitika zina zake zabwino, a Herode amavutika kwambiri mu mtima. Fanda anthu amene anazolowera nthawi zonse bad news, ndipo amapindula nazo bad news zija. Ngati zinthu zasokonezeka, ngati pali chisawawa, ngati pali ndewu, a Herode amapindula ngakhalenso business zimayendera. Ino mukudziwa kuti abale mtialongo muli pano, mukudziwa kuti alipo anthu ena business yawo ndikupanga mifuti, ndipo ngati pali business yotentha kwambiri pa dziko lapansi pano ndikupanga mifuti akasinja ndege za nkhondo. Anthu akulemera nazo zimenezo pa dziko lapansi, ndipo akamva kuti kulibe nkhondo kwina kwake pa dziko sasangala, amavutika kwambiri. Anthu ena ngati pali zinthu zikuyenda bwino samva bwino mu mtima. Iye mwana wa aneba amusankhira ku college, a Herode momutanya anyamule mphaso akasangala ndi anzawo kuti congratulations, aneba amangosowa. Chifukwa chani? Akuvutika kwa basi, akwiya nazo. Nanga ngandibodza ndikunenazi pa chalichi pa parish, mayi wina akakulimbikira kwambiri ku chalichi, anthu ena samasangala nazo. Abambo akamalimbikira ku chalichi, ena sankasangala nazo. Nyamata akamalimbikira ku chalichi, mtsikana ndi amalandira mitozo yambiri, kunyozedwa minyozo. A Herode akuti to Herode anavutika kwambiri atamva kuti kwabadwa mpulumutsi. Mwina ndikufutifusane pano, tipange ngati kambindikiro pang'ono. Aliyense mwa ife ndine ndemwe tidzifunse, kodi ndikamva kuti wina wake zake zikumuyendera kapena kwachitika zabwino, ine chimene chimabwera mu mtima mwanga ndi chani? Ndipo tisazinamize, tinene zoona zimene zimachitika. Tikanena zoona ndikuti tithana ndi Herode. Koma tingati tizizinamiza kuti ayayi zinthu zikamayenda inenso ndimasangala, usakusangala ndikuti ndiwe Farisi ndi wachiphamaso. Ndipo Herode ukumwetayo sikunakaza kupweteka mu mtima. Fanthu amene ali a Herode satha bwino moyo wapansi pano ya. Fanthu anthu amene nthawi zonse amalimbana ndi Mulungu. Mulungu akafika kudzera mu zabwino iwo akulimbana naye, ndiye satha bwino. Chimodzimodzi anthu amene amalimbana ndi mpingo samatha bwino. Mukazamuona munthu wina wake pa parish ali bize kulimbana ndi ansembe kapena kulimbana ndi mpingo, anthu kumamuchemerera atakwera yake, amakwera atu ena, sakhala yekha munthu olimbana ndi mpingo. Mudzamuone mmene amathera. Ine ndi zitsanzo zambiri amafa momvesa chisoni kwa basi. Sikuti mukulimbana ni munthu
mukulimbana ni mpingo wa Ambuye Yesu, mukulimbana ni Mulungu. Anthu amene amanyosa anthu osauka, kupondereza anthu osauka, nkhale mulemere bwanji simmatha bwino. Ndeni mafuna kuti tipeze uthenga utichenjezeso, osamangojoyina zina zilizonse. Akutero anthu a mu Yerusalemu anavutika naye Herode, anakwera ya Herode. Nthawi zina kumadzifunsa kuti izi ndikwere kapena ayi, famu zakwera galimoto ya Herode. Zina zimakhala ngati zosangalatsa koma zili za Herode. Munthu Mkhristu uziganiza kuti kodi zimene akulankhulazi nditsatire munthuyu kapena ayi. Kodi munthu akubwera kwa ine makamaka pena pakenso pamene Herode amaonekera kwambiri ndi miseche. Alipo anthu ena ake amafalitsa tinkhani tosiyanasiyana, amakati ma television kapena ngati BBC, ma CNN. Kakachitika kaskando kena kalikose, iwo ndi amene kuti mumveza skandozo mupite kwa iwo. Ndi anthu amene amakhala ndi anthu atsatira. Nthawi zambiri nkhani zimene amanyamula bad news zokhazoka. Simudzaona munthu amiseja kwamba nkhani zabwino. Inu munamona munthu amiseja kubwera kuna kuti asathu atu kuseliko chaka chino akolola soya matumba ndipo apeza drama tipite tikawachite pungwa chileti. Munamona munthu amiseja kutero. Zimenezo alibe nazo ntchito, koma ngati kwachitika zina zake zoyipa ndi amabwera tsopano. Samala nawo ni musakwere imeneyo. Ndi basi kapena minibus ya Herode. Akuti anthu a mu Yerusalemu anavutika naye, anamujoyina. Gulu lachiwiri, anzelo akummawa. Anzelo akummawawa mutati muone mbiri yawo malemba oyera. Akuonekanso pena pake kuti anali akunja. Akuoneka anthu amenewa sanaliso Ayuda iyayi, anachokera kutali kwa basi. Nde malingana ndi sayansi yawo mene anaphunzira kuti amaphunzira zosiyanasiyana za mlengalenga. Mulungu anawulula kuti kwabadwa mpulumutsi akunja omwewo. Nde iwo anamba kutsatira nyenyezi ija ndikumana ndi Herode, ndikumudutsa Herode, ndikafika pamene panali mwana uja. Nde timvetsere kuno atafika anzelo akummawa. Akuti adalowa nyumba, atayiona nyenyeziyo, abale athu adakondwa kwambiri. Herode anakondwa, atanavutika. Palitu kusiyana. Anzelo akummawa ataona nyenyezi adakondwa kwambiri, pamene Herode atamva kuti kwabwera mpulumutsi adavutika. Pali kusiyana ndo pamene. Akuti adakondwa kwambiri ndithu, adalowa nyumba naona mwanayo ali ni Maria mayi wake, ndipo adagwada pansi nampembedza. Anamasula chuma chawo nampasa mitu ya golide zofukiza zochedwa lubani, mafuta onunkhidwa ochedwa mure. Koma Mulungu anawachenjeza maloto kuti pobwerera asadzerenso kwa Herode kuja. N'chifukwa chake anadzera njira ina pobwerera kwawo, musadzerenso kwa Herode. Mwaona chipulumutso, mwaona chiyembekezo, musabwerere kundima. Mukachoka kwa Herode, abale tipano, mukamusiya Herode, musabwererenso kwa Herode iya. Chaka chino, nditi chaka January, ni mwezi umene aliyense mwa ife tena kumanga mfundo ya moyo wathu tsopano. Pa Chingereza amati ma resolution. Kodi abale chimene mfundo tamanga kuti tiyenda nazo chaka chino nzotani.
ndikamati ndikupempheni kuti chinthu chimodzi chimene tiyena kumanga kuti ndikwaniritsa chaka chino ndipo kutsogolo kuno ndikusiya osabwereranso kwa Herode a 2024. Timodzi abalidalo ndibwerezanso mukundimva ndikunenazi 2025 ino muyang'ane a Herode amene mwayenda nawo 2024 mupeze njira ina tisapitenso kwa Herode amene akutanzira kummawa adawusa mautu kuti musabwererenso kwa Herode. Chimakhala chomvetsa chisoni kuti munthu wasiya Herode nde ukuzembaso kupitaso kumwekosa. Ndizijambweso anena kuti ziwanda zikatuluka mwa munthu sizipita kutali, zimakhala pafupi mmakwalalawo. Ndiye munthu uja akakhala kuti sakusamala zimabweranso ndi zina 7 zoyipa, ndiye munthu uja amakhala amaonongeka kuposa kale. Munthu amene wasiya mowa mwachitsanzo asamale famowa suli kutali, ngakhale kakapu kakang'ono kamowa katha kummalizaso. Ndiye muzaona kuti anthu oti akasiya ngati mwachitsanzo zinthu ngati zikuda kuti chitsanzo unanena cha mowachi akayambanso kumwa ndi zimakhala wesi. Munthu woyendayenda kwa ife amene pa mabanja mwina timazembera kwina kumasiya zathu pakhomo, kumazemberanso kwina kuzibwezi uku. 2025 asiye na Herode amenewo. Koma mukata Kristu New Era ndiyambeso ndi a Herode wazanu zimene zoto muona adokha zotsatira zake a Herode akupwetekani. Azimayi mwina kumazemberanaso ndi azibambwene asiye na Herode amenewo. Anawuzidwa kuti musabwererenso kwa Herode. Inenso ndizizifunsa pano kuti kodi a Herode amene asiya December ndi ati. Nanenso akundichenjezaso kuti usabwererenso kumene kwe. Tilimodzi abayendalo koma anawawuza mautu kuti musapitenso kumeneko. Ndipo tsiriza ndimafuna kuti pankhani ya chiyembekezo chifukwa apapa akukamba za kuti ifeyo Jubilee ino tibweretse chiyembekezo malo amene palibe chiyembekezo. Ine ndimafuna kuti uthengawo tumvetsenso kwathu kuno kumalawi. Abale ndi alongo ngati tisamala dziko lathu lino tipwetekana. Dziko lomwe lino la Malawi ngati tisamala tivulazana tithaso kuphana mu. Pamene ndikupita kusogolo kunoko ndipereke chitsanzo nkhani ya chisankho chikubwerachi. Akhristu chonde kudzera khalidwe lathu kudzera muzochita zathu tipereke kuchiyembekezo ku dziko lino. Anthu ena amana kuti dziko lathu ndilotemberedwa, palibe analitemberera iya dziko la Malawi. Ndi khalidwe lathu limene limapangisa kuti dziko likhala lotemberedwa. Apapa kutipempha kuti pamene pali chikhati chipwirikiti ife tiyikepo mtendere, pamene pali chidani tibweretse kuyanjana, pamene pali kusankhana mitundu ine munene kuti ine toto sindikufuna kusankhana mitundu mayi muno iya. Pamene pali kunyozana akuti ife tiyikepo chikondi kulankhula kwabwino. Pamene pali zikwanje chotsani chikwanje chumusiye pansi mwapase maluwa anthu amene apasane maluwa mamo makhapana ndi zikwanje. Tilitu ndi ntchito abale ndi alongo ifaka mpingo wa Katolika chifukwa tili mu Jubilee ino ya chiyembekezo, ndipo chiyembekezo chimene tena kupereka ku dziko ilili. Anthu ena atu amataya mtima monga ndikumva anthu ena kuti ine sindikalembesa ifana sindikuona choti sindikuonapo phindu lake.
kumene kwende kutsutsana ndi chiyembekezo. Tili limodzi abayendalo, tili limodzi. Ndi uthenga umene apapa kuti udziwitse kuti tikhala anthu achiyembekezo. 2024 anatitulutsira mafigures amatero pa Chingerezi za anthu amene adzipha 2024 m'malo muno. Ine ntaona nachita malungo thupi lonse. Ndayiwala namba lakeja. Kodi ine nkhanga tinali kandi 200 chakuti 300 chakuti. 2024 m'malo muno anthu ambiri azipha. Munthu umadzipha uli ndi chiyembekezo. Watayatu chiyembekezo amene. Makamaka achinyamata mutatiso muone misinkhu ya anthu amene amadzipha. Ndi anthu amene amene ali mwina zakuchokera zaka 25 kufika 35. Nda imene mbado umene uyenda kubweretsa chikhulupiriro ku dziko lathu lino anthu akudzipha. Titu ndi ntchito toifa Katolikato kwathandiza anthu amene akuti iye hayi musapange zimenezo. Pali zitsanzo zambiri zimene tingapereke za dziko lathu lino. Nangotchula zinthu ziwiri zimenezi. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti pobwerera asadzerenso kwa Herode kuja, n'chifukwa chake anadzera njira ina pobwerera kwawo. Zonse za mwamba, ndizo dziko lathu.
Abale, pakuti Yesu Khristu ndiye kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse, tiyeni tiwapempherere kuti Mulungu atsekule mitima yawo azikhulupirira Yesu Khristu pomvera mthenga wabwino. Atate, muongolere mpingo wanu kuti maphunzitso ake adzese kuwala chikhulupiriro ndi mtendere m'mitima ya anthu onse. Tikupemphani. Atate, muunikire anthu amene sadamvebe mthenga wabwino kuti adzikufunafunani mwakhama mpaka akakupezeni. Tikukupemphani. Atate, mulimbikitsa nsembe ndi atsogoleri olalika mthenga wabwino kuti apitirize ntchito yawo mwachangu ndi mosaopa mavuto. Tikupemphani. Atate, mutikhazikitse ife tonse m'chikhulupiriro choona kuti tiziwunikira anzathu ndi kuwaonetsa chikondi chanu pakuwatumikira mwa ubale. Tikukupemphani. Atate, popereka kwa inu mapemphero athuwa, tikukuyamikani kuti mudatitulutsa mu mphamvu za mdima ndi kutilowetsa mkuwala kwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu.
abale ndi ango pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Atate, mutikomere mtima polandira mitulo imene tabwera nayoyi kwa inu m'dzina la mpingo wanu. Sitikupereka golide kapena lubani ndi mure monga adachitira akatswiri nyenyezi aja, koma tikupereka Yesu Khristu amene ali nsembe yathu ndiponso chakudya chathu, iye amene ali ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona ndinkofunika ndikuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu ndayi zonse ndi pamalo ponse, kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, chifukwa chakuti lero mwaulula misteri ya chipulumutso chathu mwa Khristu amene ali nyale ya mafuko onse, ndipo pamene adaonekera ali umunthu wathu wakufawu mudatisandutsa tsopano kudzera mu ulemerero wa kusafa kwake. Choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjelo, mafumu ndi akuluakulu alamulira amphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti ndinoerani Ambuye kukwena ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu anu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzudzula pamaso panu, kuti zisanduke thupi ndi magazi ya mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuzikondwera misterizi. Iye yemwe pa usiku umene adali ukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati,
landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri, kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kubwera kwake kumwamba, ndipo ayende kuti kuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi oyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wako woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe odala mwamuna wake, ndiponso amalitiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha nyumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis papa wathu, ndi George archiepiscopi wathu, ndi Vincent mthandizi wake, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwa chifundo chanu mwalandire ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu.
popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Alenso ndi mzimu wanu. Tiyeni tifunirane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kulowa m'nyumba, koma munene mawu ndipo mzimu wanga udzachira.
Tipemphere. Atate tikupemphani mothokoza kuwala kwanu kuchokera kumwamba, kutiwunikire nthawi zonse ndi kutitsogolera pa zochita zathu zonse. Nsembe ya misa tikhazikitse mchikhulupiriro chanu, tizilakalaka kulandira ukaristiya umoona ndi mwachikondi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Mulungu amene wakuyitanani kuchokera ku mdima kupita mkuwala kwake kodabwitsa, mwa chifundo chake akutsanulireni madalitso ake ndi kulimbikitsani mtima ndi chikhulupiriro, mchiyembekezo mchikondi. Amen. Ndipo poti mumatsata Yesu kwathunthu, amene waoneka lero pa dziko lapansi ngati kuwala kuwunikira mu mdima, Mulungu akupangeninso inu kuwala kuwunikira abale ndi alongo anu. Amen. Ndipo pakutha pa ulendo wanu mudzabwere kwa Iye amene anzeru akummawa anamufunafuna potsata nyenyezi, ndipo amene anampeza ndi chimwemwe chachikulu kuwala kufumira mkuwala amene ali Yesu Khristu Ambuye athu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tiyeni tipite bwino ndi mtero wa Ambuye misa yatha. Tithokoze Mulungu. Malonje kwa Ambuye George Desmond Tambala, Archbishop wa Lilongwe Archdiocese. Ambuye olemekezeka, ife ana anu akuno ku parish ya Salima, poyamba tikuthokoza Mulungu Atate athu akumwamba chifukwa cha tsiku la lero lomwe ndi la mtengo wapatali kwa ife ana akuno ku Salima parish, Archdiocese ya Lilongwe yonse ndi mpingo onse pa dziko lapansi pano komwe mpingo ukupezekako. Tikutamanda Mulungu chifukwa kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu obadwa yekha mwa Maria Virgo ku Bethlehem, ifenso tikupeza mwa Iye kudala kotchedwanso ana a Mulungu. Ambuye olemekezeka, ife ana muno mu parish ya Salima tilokondwa kwambiri chifukwa lero muli nafe kuno pa chaka cha Epifaniya, pomwe timakondwerera kudziwululira kwa Yesu Khristu komanso kukumbukira utumiki wa ana mu mpingo wathu okomakomawu. Tikukondwera chifukwa programu yoti mudzakhala nafe kuno itamveka koyamba idabweretsa chimwemwe chachikulu pakati pathu. Komano tinadzakhumudwanso titamva kuti simubwera chifukwa cha zifukwa zina. Choncho kubwera kwanu lero kwabwezeretsanso chikhulupiriro ndi chimwemwe chathu ndi kudziona kuti mumatiwerengera ndithu ife ana kuno ku Salima parish. Ndife othokoza ndipo imvani kuti takulandirani ndi manja awiri. Ambuye olemekezeka, chaka cha Epifaniya kumatithandiza ife ana kusadziyang'anira pansi pa utumiki wathu mu mpingo ndi malo osiyanasiyana omwe ife ana timapezekako. Timathokoza chifukwa cha mapulogalamu anu osiyanasiyana omwe timapezamo chilimbikitso, ndipo ife tilokonzeka kutumikira mpingo mwa njira zambiri pamene tikumanga mpingo wamawa, ngakhale pakati pathu pali mavuto ndi zofoketsa zambiri monga ziphunzitso zonama, zikhulupiriro zosagwirizana ndi Chikhristu, mauthenga a zinthu zolaula, kumvetsa udyo nkhani za ufulu wa ife ana, maukwati okakamiza kwa anafe, mavalidwe ndi makhalidwe achilendo, komanso kuonongeka kwa zinthu zachilengedwe. Zimenezi zayika pa chiopsezo chachikulu tsogolo lathu
komanso mpingo. Ngakhale zili choncho, chikhulupiriro ndi chiyembekezo tili nacho kuti ngati magulu onse a mu mpingo atagwirana manja nakhala ndi liwu limodzi, tonse limodzi tingathe kuthana ndi mavuto a munyengo yochepa ndi kubwezeretsanso ulemerero wa Mulungu pakati pathu. Ambuye olemekezeka, ife tikukupemphani kuti mu ndondomeko ya maphunziro a ife ana monjezeredwenso maphunziro ena ozama otithandiza kuthana ndi mavuto omwe atchulidwa mmwambamu. Komanso aphunzitsi athu nawonso apatsidwe maphunziro kapena msulo owathandiza kukhala ndi luso lapadera mogwirizana ndi moyo wa lero, osati kungodziwa katekisimu yekhayi. Potsiriza, Ambuye olemekezeka, ife ana kuno ku Salima Parish tikukufunirani chaka chopambana cha 2025, chaka cha madalitso ochuluka pamene tili mu Jubilee ya ulendo wa chikhulupiriro. Ambuye akudalitseni ndipo adalitse dayosisi yathu ya Lilongwe. Ndife ana anu a Salima Parish. Zikomo. Zikomo kwambiri bambo mfumu komanso ansembe onse masistere ndi atsogoleri pa lankhulidwa zambiri. Ine sindimafuna kuti ndilankhule kwambiri chifukwa choti tamba pakanthawi misayi, koma ndipoti palankhulidwa zinthu zingapo musatope ngena kuti ndilankhule. Choyambirira ndikuthokoza chifukwa cha chikonzero cha misa imeneyi. Makamaka ndithokoze ana, mwakonzekera bwino. Ngakhale zina ndi zina mwina titha kukonza, koma tikudziwa kuti mwayesetsa. Chachikulu chimenecho ndiye tiwayimbire m'manja anawo. Ana zoonadi tiwapatse udindo oti atitumikire mu mpingo, ku nyumbanso atitumikire, koma ndimafuna kuti nditsindike ku mpingo. Pachifukwa chimenechi tiyamba kulengeza posedapa kuti maparishi, abambo mfumu mundimve mawu amenewa, maparishi tiyambe kuganizira zochita misa za ana, kukhala ana okha apange misa ali pa okha choyambirira, ndipo misa zina azitijoyina. Akakhala nafe pa misa paja tiziapatsanso mpata. Pali misa za ana okhaokha amatsogolera anaja, komanso malaliko mmene wansembe amakonzekera poti imakhala misa ya ana. Imasiyana pang'ono ni misa imene timachitayi, ngakhale katalikidwe ka misa kamasiyana. Zimenezo zololedwa mu mpingo wa Katolika zimachitika. Ndi anawa pofuna kuti asangokhala paokha, amayenera kuti so misa zina azikakhala limodzi ndi akuluakulu, koma akafika ku misa zinazi tiapatsenso mpata kuti nawonso atitumikire. Ndiganiza zamveka penepa. Ndi zimenezo tizilimbikitsa m'maparishimo. Ndiyambe ndi mawu amene atilankhula ana. Mawuwa inandikhudza kwambiri, ndipo sikoyamba ana kulankhula motere. Akundipempha ine kuti tiwathandize. Akukumana ndi ziphunzitso zonama, zikhulupiriro zosagwirizana ndi Chikhristu, mauthenga a zinthu zolaula, kumvetsa udyo nkhani ya za ufulu wa ana,
maukwati okakamizidwa kwa anawa, mavalidwe ni makhalidwe achilendo, kuonongeka kwa zinthu zachilengedwe. Nimafuna kuti ndipereke pempho. Ineyo ndine munthu mmodzi nimakhala ku Lilongwe, ndikutumikira diocese ya maparishi pafupi 50. Ndati pafupi 50 chifukwa imodzi, parishi imodzi ili kale rede titsegula. Nimati ndipemphe, ndikanakhala kuti ndili mphatso yokupezeka malo awiri kapena atatu nthawi imodzi, ndikananena kuti ndiyesetsana ndikuthandizeni. Koma ndikudziwa kuti tili ndi ansembe ndiso ni masistere. Ansembe alipo amodzi pano, koma poti pali pempho loti tionjezere ansembe ndikaganiziranso, koma ndimati ndipemphe ansembe ni masistere. Kodi pano pasalima, tiyambe pano pasalima, simungathe kukonza programu yoti mwathandizana zimenezi? I programu imeneyi mukayikonza mutiuze ku diocese, ndipo tipereka misulo, tibwera ndithu anthu tiwatumiza ku pastoral office kuti ana amenewa zimenezi athandizidwe. Koma zimenezi kuchitika kwa anawa zakuti ana akudandaula koma mayankho sakupezeka ya. Ndi anawa zimenezi kuchitika akamaliza secondary school, ena mwayiwa kuti siya mpingo wa Katolika kulowa mipingo ina, fama yankho sitikuwapatsa. Ena mwanawa akupanga zisankho zolakwika, ndi ena mwayiwa ali kundende, ena mwayiwa ali ni madrugs, akusokonezeka anawa. Koma amene angati aina kulozedwa chala oyambirira ndife ansembe ndi masistere. Inenso ndili kulozedwa chala, ndipo tikakafika pamaso pa Mulungu tiyena kukankha mlandu umenewu. Nimati ndipemphe chonde, abambo ufumu mulinoka ndikudziwa kuti mwachulukidwa kwambiri, koma ndikutchulanibe inuyo. Nanga nditani akapezeka wansembe wina ndikutiyesetsa abambo kaliwamba mmafika kuno ku holiday, ndikuona kuno tili masistere 4 kapena 5. Chonde anawa tenti wathandizeni programu. Mutidziwitse, mwadziwitsenso ambuye mwakwawa pali programu ya diocese tilumikizane ndi imeneyi kunoko. Ndendi ndapereka assignment, ndikudikira kuti pomatha masiku angapo munditumizira programu imeneyi. Zinazi inu ana tiyesetsa ndasunga kalata ndipo ndikakhala ni nsonkhano ndi ambuye mwakwawa, ndifuna ndione nkhani kuti tipita nayo pati. Ndiye tipite ku mawu amene achoka ku parish. Pali twapatu nkhani twapatu. Mukupempha parish pena mukuti maparishi, ndamva ndi kambapo. Nyumba ya nsembe ndayiona kale, akankachitatu kuiona nyumba isili bwino zona. Koma ndimafuna ndinene chinthu chimodzi. Ine nthawi zina ndimafuna kuzungulira ya, ndimafuna straight. Parishi yatsopano ntakupatsani, palibe vuto. Koma ndikukanika kupereka maparishi chifukwa pali zinthu ziwiri zitatu zikuvuta kwambiri. Choyambirira, mutakupeza malo abwino, tikufunsani maganizo anu, mudula malo apa ndifuna kuti ambuye tikhazikitse parishi. Nde parishi kuti iyambike
ningotchula chinthu chimodzi, nyumba ya ansembe. Akhristu amapempha parishi koma afuna kuti ambuye episcopi amangire nyumba ya ansembe. Chalichi ambuye ife tikufuna parishi tipanga chalichi jakudikira kuti ine ndibwenza amangire. Parishi akuifuna koma zochitika zo amati walira mvula walira chani matopewo akuti ninyamule ine. Mvulayo yagwere koma ine matope ndivale ineyo. Chimene chikuchitika nchakuti Lilongwe Archdiocese ni Akhristu 2 million tsopano. Koma mwa Akhristu 2 million iwo amene akupereka mtulo ndi 40% oka. Ndani ningolotenga kwayala imodzi mu Archdiocese ndikuyamba kufusa aliyense iwonapereka mtulo half amangoimba salipira sapereka mtulo. Atsogoleri athu omwe timawasankha ena mwa iwo sapereka mtulo. Ndakudikira kuti ine ndipite akuti ndikatenge chithandizo ndizamangire chalichi ndizamangire nyumba ya ansembe ndikazitenga kuti. Poti ndramazi zikabwera kuno kuparishi pamakhaso ndrama ina matumiza kuti ku diocese. Simomwemo ku diocese kuja timazika pamodzi ndrama zija ndizitakha kuti zokwanira titengapo ndrama zina kuti zipanga zimene zikuza kuthandizani kuno. Ambuye ngati mungapeze kwena wakake thandizo mukatiganizire kumeneko mukuti ndikapeze thandizo ndakhala ku zaka 8 kwa azunguko kulibeko ndrama. Anthu amene ali kumeneko sapita kutchali chambiri. Ndiye pakali pano tivale zilimbe palibe kupita kwa azungu kuti mukatipezere thandizo ya tisamana mizane. Chimene chikuchitika nchakuti tigwirane manja tini modzi pa mwachitsanzo mu Archdiocese ya Lilongwe tikulimbikitsa kupeza njira zopezera chuma. Mwachitsanzo Centenary Bank phindu la Centenary Bank ikazaba kutuluka sikuti zakhala phindu la ine sinimapeza nkhale wantambala mzimenezi koma phindu zikamba kubwera nyumba iyi tizatha kukonza chalichi mukunenayo zatha kutani kumanga tili modzi pano. Koma ngati sitipeza njira zopezera chuma limodzi mwa Archdiocese ya Lilongwe ndikuti maparishi sinitsekulanso ya. Ningopereka chitsanzo nkhani ya Centenary Bank. Titapempha kuti maparishi onse mukatsekule account ku Centenary Bank. Ena makana abale inu mukangotsekula account ndramazo muzikasiya ku banki iko fa phindu lake lipindulira tonse ayi ife sitikufuna. Koma munthu ukugwira tili ni mavuto pakati pathu tiyenera kusintha maganizo athu. Ndenkhani ya nyumbayi tikayambirana ndi apezaso bambowa tione a projects committee athu azayione kuti tichita bwanji. Koma nkhani tu ndi imeneyo akuluakulu tigwire tivale zilimbe. Nkhani ya chalichi nimati nipemphe executive tikakumane kanyumba komata lero sana nyamuke ndakaona kanyumba keke komata ako kusali kwa ansembe komweko musatobe ndikakumane kumene koko. Nkhani ya chalichi zinazi sidina pagulu ya tilibodzi pa akuluakulu a executive ya parish council musachoke tikakhale pasi ndikuzani ABCD za nkhani ya chalichi. Tamvanani ndipo ndikakamaliza msonkhano inuyo ndiye mukapereka uthenga kwa Khristu za chalichi.
koma nkhani ili ndi yankho lake, tikakumane. Ndiye ndibwere nkhani ya palishija ndizoona nkhani yakuno tinamba kukambirana na zaka ziwiri zapitazo. Panaperekedwa maganizo awiri atatu, mwina palishi ikhale apa, mwina ikhale apa. Ndiye abambo ananena kuti ife tili pa ground yetu ife. Ndiye tibweranso pa ground. Simwatero baba. Ndiye tipite pa ground. Koma ndifuna kuti nkhani tikonze mwansanga. Koma tikayikonza nkhani sindifuna kuti zikhale zija zoti palishi tibwere zalengeze pano kutsekula mawa ambuye timangire ni nyumba ansemba, ambuye tipangire ndi chakuti ayi zimenezo ayi. Koma nkhani ya parishi tinamba kukambirana kale, tingonena kuti mwachidule mwina kuti ngati maganizo tinavomereza kale timodzi pano. Nkhani yoti titsekule parishi tinavomereza misonkhano ingapo, koma nkhani yoti kodi ziyenda bwanji. Ndemwina asoka nyumba komata kojaso nkhani yonso tikayimasulazo lero lomwe osakhala mawa ino. Chabwino, kodi paliso zina ndimafuna kuti ndionjezere pa nkhani imene takamba kuno. Nkhani ya banki ndimakutatsekula mwayi onena kuti inu ya Kristu mutakukhala ndi umwini wa banki yatsopano. Ndikukamba za mashares. Ngati parishi mutakugula timati mashares, ndiye kuti banki ija ikapindula pambuyo pa chaka chilichonse akalengeza profit ija, inuyo mashares anu malinga ndi namba yake profit zabwera kunoko, ndipo anthu amapeza maprofit ambiri. Ndeni malini kulimbikitseni kuno ngakhala Kristu paokha takagula ni mashares ku banki imene. Mmene ndamvera ine mphekesera chifukwa ineyo pano sana ndipase udindo olengeza za banki tamvane, koma ndamva mphekesera. Nde mphekesera saletsa iya simomwemo. Ndamva mphekesera yakuti maso a banki aja akuoneka kuti ayang'ana kuno kwambiriso kusalima kuno kosera. Ndangomva mphekesera, koma zonse zotsatira azatani azakuuzani. Koma malo amene asankhidwa m'mayi muno amodzi mwayiwo kuti banki ifuna kuti iyang'ane kwambiri, ithandise kwambiri inuyo ndi kunoku kusalima. Ndiye tingotero takagula mwapeza abambo mfumu parishi ino ndifuna kuti ndimve mawa kuti mwagula mashares. Aza kufotokozani kuti mashares asentinali tina mwaitana abwere musapange nsonkhano akufotokozeni kuti tikati share ndi chani. Chabwino, chaka chabwino tikufuneni mafuno abwino nonse. Tiye tipemphererane, tiwapemphererana, tiwapemphereso mabanja kuti Mulungu atithandize muyende bwinonso, tizikumana kano sikomaliza tizibwerabwera. Mulungu akudalitseni zikomo. Chibwinobvera pamene pasunde kuti ndiye pamapeto pa mwambo wa nsembe ya misa kuchokera kuno ku Our Lady of Fatima Parish ku mene ndithu unali chaka cha Epifania komanso mwambo otsekulira chaka cha Jubilee. Ndiye monga mene tamvera ndithu apa mbuya kufotokoza pali ndithu ntchito yayikulu imene makolo komanso aphunzitsi tonse komanso anthu osiyanasiyana kuti tithandizire ana kuti muna akule ndithu ndi makhalidwe osiyanasiyana. Mawu oyamba amene analengedwa pano anachokera buku la mneneri Yesaya 60 ndime yoyamba maso kufika 6. Mawu achiwiri anachokera mkalata ya Paulo woyera amaka Paulo woyera opita ndithu kwa Aefeso
ndipo mtengo woyera unachokera m'buku la Mateyo. Ndiye kuno ndithokoza mzanga onse amene tagwira ntchito limodzi na ndi Matthews Banda Masabek Ntambalika pamakina komanso na ndi Eric Norman Nkwaira amene anali kuno kutola zithunzi komanso kuthandiza ndithu ziwiri zitatu. Ine dzina ndi Lester Mhone. Apa tsopano tikubwezere ndithu ku mastudios athu ku Maula Parish kuti apitirize ndi mapulogalamu otsatira.